Allan o hi gan Donahue. A chyfle i Caernarfon. Mosod am y tro cynta. Edwards yn gwthio ac yn ergydio. Mae honna yn adlamu. Ergyd gynnar yn y gêm, Noah Edwards. Mi nath y lle agor fyny iddo fo. Kane Owens yn drosti. A Kane Owens yn fynd am y gol. Mi oedd angen arbediad gan Jakub Brzezinski'n fan'na. Bel gan Iwan Cartwright. Gyfeiriad Hayes. Hayes yn gosod hi Darren Thomas. A doedd hwnna ddim yn bell. O gornel ucha'r rhwyd. Cyfle anisgwyl. Hi Darren Thomas y bosib. Doedd hi ddim yn bell. Davies i'r canol. Sean McDonald a Sam Snaith yn mynd am hwnna. A chamgymeriad, dwi'n meddwl, gan Dion Donahue. Yn ei gosod hi. Yn syth i Keen Watts. A Watts bron a manteisio. Kai Jones yn ennill hwnna. A'r bel ymlaen. I gyfeiriad Darren Thomas. A Caernarfon ar y blaen. Ergyd wych gan Darren Thomas ar ei droed chwith. Kai Jones i Sean Bradley. I Darren Thomas. A Thomas yn sgorio ei chweched gol o'r tymor. Ymlaen gan Noah Edwards. Mae'n disgyn i Mike Hayes. Hayes yn chwilio am le i'r gydio. Ac mae hwnna'n adlamu i fewn. Wel, ergyd Mike Hayes. Yn taro un o amddiffynwyr Penybont. Ac yn disgyn i gornel isa. Rhwyd Ashley Morris. Lle i Miles Davies. Redeg lawr y dde. Yn erbyn Beaumont a chroesi'n isel. Dim trosedd meddai'r dyfarnwr. A Penybont yn gandryll. Keen Watts. Ath i lawr. Tafliad sydyn. Kane Owen. Harling. I Whitmore. Nathan Wood yn troi i Griff John am hynna. Ac yn croesi Sam Snaith yn erbyn y trawst. Am gyfle i'r ymysodwr. Wel, i gyfle cyntaf o'r gêm o'n gwirionedd. Y peniad yn un hollol rydd iddo fo yn y cwrt Cosby. Bel yn hir. A Kane Owens yno. Kane Owen yn troi. Am arbediad campus gan Jakub Brzezinski. Ac Owen yn troi'n wych. Ond Brzezinski yn darllen yr ergyd yn gampus. Walsh yn chwilio am ei opsiynau. Ac yn ei chwarae hi'n hir. Mae ganddo fo dri yn y cwrt Cosby. Mae'n disgyn. Ac mae hwnna'n taro'r postyn gan Nathan Wood. Wood yn troi'n wych. Dwi'n siŵr bod o'n meddwl bod hwnna'n yn nghefn y rwyd. Edwards yn ei chlirio. Mae'n disgyn i Rob Hughes. Hughes yn gweld Hayes. Hayes ddim yn cam sefyll. Mae Hayes drwyddo yn erbyn Ashley Morris. A Hayes wedi sgorio ei ail o'r gêm. Mae Caernarfon wedi cipio'r pwyntiau yma ym Penybont. Munuda sy'n weddill. A Hayes. Wel, mae o wedi fod ar dan yn ddiweddar i 5 gol o rwan mewn 2 gêm i'r Cofis. Sut nath eich paratoada chi gael ei effeithio wythnos yma efo'r newyddion am Gay Connor wrth gwrs a newid y gêm ar fyr rybydd mewn ffordd? Ie, wel, ni ymarfer ar nos Fercher, so o'n ni methu paratoi y gêm yn iawn, so falle rhaid ni wneud o'n bob tro. Mae'r canlyniad iawn i fi sydd wedi digwydd, os maen nhw wedi torri'r rheolau, ddim ar gwmpas, ond rheolau di rheolau. Ie, dyn ni yn y chwech ucha, a gobeithio rwan, dyn ni di landio, mae pawb yn gwybod amdano ni. Yeah, difficult game. It was a bit of a smash and grab in a way. I thought, they outfought us at times, and we were a bit poor in possession. Their game plan worked ultimately, so we can't really complain. I thought, they've been on the end of some difficult results against us, so perhaps they deserved one the other way. But I can't fault the players this week. They've given me everything, worked really hard, and I thought they gave everything second half. It just wasn't our day. Yr ail drip mewn pythefnos i chi lawr i'r de a ydych chi wedi curo'r ddwy, mae rhaid bod hynna'n
Mae'n rhaid bod chi'n falch efo hynny'n mynd nôl i Caernarfon. O, yndan, falch iawn, fel ni'n deud. Mae'n taith anodd os ti'n colli lawr yn y de, ond dechrau da i'r ail hanner o'r tymor. Penybont yn tîm cryf fyd, so good win i'r ogia. How did the uncertainty around the fixtures and the change of fixtures, of course, affect your preparations for this game? Well, it affected them massively. It was an awful week. I don't know how the FAW can justify us not knowing who we're playing at gone lunchtime on a Thursday. We're aspiring as a league to improve all the time. Imagine Liverpool didn't know who they were playing come Thursday afternoon. So, look, Hugh Griffiths today has prepared his team better under those circumstances, perhaps. But all I would say is that I shouldn't have to worry about unique circumstances to prepare my team for the first game in the second half of the split. It should have been dealt with a long, long time ago, and obviously it's left a bitter taste. O'na chydig bach o wynt, ydych chi'n gweld o'r ochr, ond o'na chydig bach o wynt yn y gem, so dim ond nath ni cymryd mantais first half, a nath ni'n defendio am bywyd a second half, so very, very good 3 points. Trip nôl o'r de wastad yn well ar ôl chi ennill, dwi'n siŵr. Yndi, ond diolch i ddiw, hwn di'r ola fyd. Are you confident going into the second half of the season then and the fixtures to come that you can fight and keep that second place? Yeah, 100%, and I'm confident that my players will give everything all the way. And as long as we know who we're playing each week, then maybe we'll have a good chance.